Go meet Zachariah, Elizabeth husband. Tell am say your wife go born pikin. Because of say the man been see when Mary been ask, him been say make him follow ask. Na him go ask am how e go take happen. Na angel provoke. How dare you? Who are you? Him blind him eye. With this viewpoint of mine, I hope I've been able to convince every man here that we should treat the women with care and love our women. Please, ladies and gentlemen, normally I don't have respect, but I will respect you people now because you people are in the cinema. Na dey for darkness. This light no suppose dey on now, so that people wey carry their girlfriend dey back go do something. E don fly una. Woo! Una rush as una hear Young Chief in cinema. See, the mumu people don dey off the light. Then una dey make their plan come to pass. Please shine am. Shey, yeah? You can see as you wan use cross hand. So let me talk to you people. You people are respond. Ah, this one only men just sit down like this. Ah, and una just pause. E dey like say una be menopause. Oga, you suppose shout, "Don't leave me, don't leave me." Eh? Sir, you're very fine. You wear Nigerian color, green, white, green. You still have hope for the country. Thank God. We are obedient. Thank God. Oh boy, nothing sweet pass this life. Oh. Ladies, I want to thank you people because you people are the people that make us be alive as man. Without una, this country na nonsense. As I talk, lady, one girl don stand up. See, you wan show me who am I, sister? Use me. Thank God. Stand up more now. Ah! As I talk, ladies, you just stand up. Ladies are very beautiful. Now, you, my father, dey make me feel say woman just made for suffer. My father go wake up for night, right? He thief my mother money. With boldness, he go thief and tear am into two, carry sellotape, come am. The woman go wake up, dey shout, "My money, oh, my money, oh." Go carry am shout, "Na your own be this, you get sellotape." Go put am back. Dey make me feel say women are made to suffer. Eh? I don't know wetin dey worry my father. My mother go watch film, come dey see where they dey say, "Honey, surprise me, surprise me." Adakada, him stand up, come go tell my father, "Since I marry, have not surprised me. Surprise me." My father look my mother, slap am. Pap! My mother say, "Why you slap me?" Tell her, "You surprise?" That's it. But anytime, senior, oh boy, Young Chief, he sabi big, big, big. You know say with the news wey dey hear about Warri, we dey feel say classic people no dey Warri o. See how people dey. Eh? See how this man dey look me, dey imagine me. Oga, no imagine me. This is not what I plan to be in life. I know you are looking me now like idiot. No problem. I been say I wan be doctor. Doctor. Na wetin I talk. My brother say he wan be pirate. But na only him don achieve him dream. Because him go join cult, they dey call am Aro Pilot. So, only him achieve him dream. Yeah, for it. But please, if you are a man here, if you are not tall this one, I no race. If you are a man here and you dey treat woman anyhow, I for curse you, but I can't curse who is curse. No, no, I can't try it because you're already cursed. Because women are made to enjoy life. Just treat woman well. Just like if you go church and go tell you say when praises go up, blessing come down. Na so if you treat woman well, their love dey come out well. Bros, you no dey laugh. No worry, we dey plenty comedian. If I no make you laugh, the rest go make you. If none of us make you, the owner of the show go make you. If he no make you, kwa, go back finish. No say anytime I come show like this, all these men dey sit down like this, dey look you. They dey make you feel bad, like say, okay, even wetin you dey work, no be wetin you plan to work. Ah, yeah. They look me like, make I feel bad now, say I no dey try. Sister, you're enjoying me now. You're not enjoying me. You won't enjoy me. Am I your husband? You will enjoy your husband. See you. Now they tell her, you enjoy me tonight. This is your feel bad. Am I him? Oh boy, Warri men. As I dey come now, I see one policeman wey dem hold o. Policeman dem hold am say, "Why did you impregnate this girl?" He say, "Na accidental discharge." I say, "Ah, how can you do it for impregnate person accidental discharge?" Eh? I mean, na this Benin wey I go wey I go visit Benin. Two girls dey drag one boy. They drag the boy. Now one of the girls shout, "Who the cap fit? Let him wear." That man will laugh. He be bad person. For you to understand that joke, he be bad person. But what was I saying? And they dey watch Man U match inside here. Okay, I get mind come person show dey watch match. If no be say I be Man U fan, I for tell you say Man U go lose. But that 3-1 dey good. They don put Maguire now, he don go collect yellow card. Mumu Maguire. Maguire dey like some men wey no dey fit treat woman well. Anytime they dey misbehave. How can a man be beating a woman? If you mumu man, oh, he dey beat woman. Right from Bible, you go see say everything wey concern woman, Pasha dey there. He dey always favor woman. Right from creation, he dey always favor woman. Man own, they don born us to suffer. Because from small, as your mother beat you as a man, bam, you wan cry, your mother tell you, "Shh, shh, shh." As a man, you go come hold yourself. Because you no made to cry, you go hold am. Eh? See me now, wey get them in use. Some women wey dey, please, some mothers and fathers, pay attention to your children. When our house girl been dey use me, I tell my mother, "House girl dey use me o." She think say I hear am outside. Now dem come use me, I don be professional, but I'm not regretting it. No dey regret am. You think, but as I come dey grow, the thing come dey affect me. Because, Oga, how I go tell you, e come dey affect me because if I see fine girl now, if that girl no get house girl vibe, I no dey enjoy am. As a girl, even anyhow wey fine reach, that make all my relationship no dey work. If you be girl, just come dey do that. E no dey sweet me. But the moment you come house, tie wrap. As you tie wrap, dey sweet pass. I go dey say, mm, mm. The vibe go. All these girls wey dey sell for filling station, I dey love them, eh? Yeah, because the thing. Oh, if I go bar like this, girl dey serve me, I dey look am. The house girl vibe dey motivate me. Why? Because of the person wey first use me. You dey see am? So as a parent, yeah, I hope una dey pay attention to una children o. Because me now, as I dey, the thing don affect me. The girl wey use me senior me. So now I don dey feel say I marry who senior me. Because I think the advantage, if you marry who senior you, him go first you die. You don dey see am? The men don dey reason am. You know, I'm from Akwa Ibom State. As I'm from Akwa Ibom now, I get as men dey do. They never even bury you. Somebody go wan take your wife. So me, I will not allow that nonsense. So e better wey the woman die so that somebody will come take me. But sincerely, you have to treat the women fair. Women, dem like, if you give woman enjoyment, you go dey see love. You no see Pasha wey happen for Bible. Who first chop apple? Na Eve. God no come that time. He no say make him come in there. The moment man just chop, he just come. "Adam, Adam, where are you?" And the Bible says the all-knowing God. Why no come when Eve chop? Normally, as him come, he suppose start from person wey first chop. He no start. Why? Because he know say anything wey concern woman, you need to calm down. And besides, if he tell woman say you chop, woman go begin argue with her. So he leave her. Go meet who no go argue with her. No accuse her. You go see say anything wey concern woman and man, God go always support woman. Read Bible now, you go see am now. When God dey waka for multitude, I mean na Jesus, he dey waka for multitude, dey waka. Person touch am for crowd. Him think say na man touch am, him provoke. "Who touch me? Who touch me, yeah?" Na him woman come tell am, "Na me o." Him come see say na woman, he smile. Come tell am, "Your faith has made you whole." But if na man, dem disciple, Peter for cut him ear now, Peter for cut him ear. You go see anything wey come. Even when Jesus, oh yeah, una see am now. Jesus go Samaria, tell woman say, "Give me water." The woman no gree give am. Instead of Jesus to curse the woman or do am anything, he begin tell am, "Story, story, you have plenty man in your life." Wetin concern am? But dem send Jonah to go preach for Nineveh. Jonah no gree go, dem disgrace am. Put am for fish belle, make him suffer inside fish belle because na man. E dey see am say man are made to suffer. Even when God wan curse Adam and Eve, wetin him curse man? You go suffer, you go suffer, eh? But wetin him curse woman? When he wan born, you go just struggle before you. That means after enjoyment, you go come struggle. But man own straight to the suffer. That is why if you're a man, you dey beat your wife. Any day that woman just kneel down, just naked, show God him body. Tell am say, "Oh God, I'm a weaker vessel. You don die." Because God no dey joke with woman. He no dey try am. He no dey try. Una no know the story of John the Baptist. John the Baptist. That king wey kill John the Baptist. Wey Jesus no talk anything, God no talk anything. The time wey that king carry Sarah, Abraham wife, Jesus begin warn the man, he go die o. He go die o. You dey use me play, he go die o. To show you say no dey use woman play. Abi na Lazarus? Men come meet Jesus, tell Jesus, "Jesus, your friend Lazarus wan die." Jesus tell am, "No, na leave am. Na sleep he wan sleep, leave am. Leave am." But the women just come. "Lazarus don die." Jesus begin cry. Why you? Why you no cry when men come? You follow men. You no cry that time. He begin do emotional thing for the women so that dem go feel with them. As he reach where Lazarus dey, another problem. To show say for you to move a man in life, you have to present a woman. As Jesus come the grave, everybody don cry since, Lazarus no gree wake up. As Jesus just come, just carry woman name, put for him face. "Come forth." Na him wake up. Na him wake up. To show you say, yes, woman, woman. For this life wey we dey. As I dey here, I don decide say, I no go, wetin I dey born man for? Even though I born pikin, na only one boy, seven girls. He say, "Eh? Which man wey you don see wey marry dey remember him parents anyhow?" Na only when the wife tell am o. Even me as I dey here, I no dey remember my father. Eh? But woman, if you marry them, they dey remember house. And besides, if you get seven girls, you don get the money, you use marry their mother back. Because dem come marry one, he get the money, dem marry the other one, he get the wrapper money, dem marry the other. And besides, my list no be all those mumu mumu list. I dey book kind kind, I be ancestor. I go put two freezer, senatorial ticket. If you no go, leave am, leave am. Nonsense. Women are favorable in the sight of God anyhow wey you look am. Would even English language dey show you say they no support man. Give him him book, wrong. Give her her book, correct. You dey see am say man, as you dey like this, una dey suffer, una dey suffer, una dey suffer. No be play o. Look now, oya observe am. All the people wey be man before, wey first go woman now, they no dey survive. James Brown is making it now. Bobrisky, he be billionaire because na him be woman. All the ones wey say they wan become man, wey come become tomboy, you no dey see them for this junction, they follow us, dey drag keke. They tell you say as a man, you must suffer. You must suffer. But woman, as a woman like this, everything, the only thing you go, you dey suffer. Even the one wey dem call suffer, wey be menstrual flow, na just because of say una too like something, God dey use that one pause una for 4 days, 7 days, because of say una too like something. But apart from that, women. Sir, na now you dey understand am. The man say, "Na now I'm getting it." Ah, you dey see am? You dey see young chief? Young chief deceive me say he dey deal with intelligent people. Just imagine how many minutes e take you to understand what I say wey don pass. I'm disappointed in you, sir. I'm disappointed in you. Ah, no now. See, if you see the hype wey young chief say, "My show is classic. Come to Warri." You ask anybody, they will tell you I'm international comedian. I deal with people that have sense, wisdom. I say, I don first hype una say una dey cinema. Okay. It's very fun. Very nice. But this man now don fall una hand. It take him how many minutes to realize that I was watching? Ah, say man dey suffer. All these men, this bros wey sit down here, him dey sleep. Sha. Him dey front, him dey sleep. Now you go blame and say, "How can a man dey like this? Dey look him fellow man, dey sleep." No! I no dey give am joy. If na woman stand here now, if na woman stand here, you go see am go dey lie. You go dey wonder wetin dey scratch am. Nothing dey scratch am. Him dey try position wey the girl feel am. Wetin dey do? Even the life, even though you go school now, e concern woman. Everything man dey do for this life, you must please woman. You go school, dem tell you, "Alluta continua, vittoria asserta." That means anything wey you loot, anything wey you thief, it must end for Victoria for you to actually sat down well. Wetin dey do? This life, everything is all about woman. Dem see man to carry go name the country. Dem no carry man. Abi you think say wetin make Jesus no add women for him disciple? He no wan suffer woman. He carry man suffer all of us. Dey suffer us. Una no know the story of Stephen? Apostle. Apostle of God. If dem wan kill am for Bible, dem carry stone, dey stone am. Him call God, God no come. Him call Jesus, Jesus no come. Him call Holy Spirit, Holy Spirit no. Dem kill am, him die. Apostle. But e get one woman wey be ashawo for Bible, wey dey sleep with people husband, wey the whole village for Bible gather, carry stone, wan kill am. E no concern Jesus. Nobody call am. No be business, nothing concern am. Him just waka come carry stone. Anybody wey never do wetin this man do, stone am. Na so you save that woman. But you no save Stephen o. And Stephen dey shout, "Oh Lord, come." You no save am. To show you how favorable. So, I don dey vex o. Una think say na play. Abi na the story when una no know the story of Mary? Mary for Bible. Mary wey angel come meet, like, tell angel, angel tell Mary, "Mary, you go born pikin o." Mary say, "How e go take happen?" By right, you're not supposed to ask angel any question. You just obey. But Mary ask angel question, and angel explain, go. That same angel, ata angel, uto angel, atata angel, that particular angel, go meet Zachariah, Elizabeth husband. Tell am say, "Your wife go born pikin." Because of say the man been see when Mary been ask, him say make him follow ask. Na him go ask am, how e go take happen? Na angel provoke. How dare you? Who are you? Him blind him eye. With this viewpoint of mine, I hope I've been able to convince every man here that we should treat the women with care and love our women. My name is Akpan Okon. God bless you. Have a wonderful night. You sound say you enjoy the video, abi? Continue to dey watch, to dey enjoy for more exciting videos. Share this, share. Give them the medicine of laughter for them to laugh. My name is Wise.